Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ulemu kwa mashehe anga nonse ndi mashehe pa grupu pano kwina kuli konse kumene mukundimvera pano. Allah wakuzusani bwanji kunena zaine Jaafar. Alhamdulillah, Allah wandizusa bwino nanga somu zanu zikienda bwanji. Kunena zaine somu ili bwino ndithu, koma amene ali ndikuzindikira ndi Allah yeka, ndi amene amaziwa za mumtima mwanga. Ndingoti alhamdulillah. Mashehe anga ndili ndi funso kapena kuti mafunso awiri. Funso langa loyamba mashehe lili pa hadithi ya mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama imene ikunena kuti innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, kuti ntchito ina iliyonse imatheka ndi chitsimikizo cha munthu imene chiti. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, ndipo munthu amalipidwa pa zimene wazimikitsa mu mtimamu. Kuyankhula kwa mashehe athu osiyanasiyana amatiphunzitsa choncho. Ndiye funso langa lili pamene pa mashehe, chifukwa pali awiri atatu kumasemphana chiyawo, pamakhala kuti pali mmodzi akulondola kapena pali wina akusalira. Funso langa lili pamenepo kuti kodi niya ya mapemphero ili pati kwenikweni? Ndikololedwa munthu kapena kungomva adhana kunyamuka kumapita ku msikiti, kungobwera mu msikiti muja kufikira Allahu Akbar, niyayo yakwanira chongo unyamuka kunyumba chicha kuja, kapena ukafika pamalo kopempherera pali ntchito zosonyeza kuti niya ya swala imeneyi ndi iyi? Mashehe anga ndithandizeni pangani ya niya ya swala. Ndibwera pa namba 2. Funso la namba 2 likuti munthu wabwera mochedwa mu msikiti, wafika nditu mu msikiti mochedwa, ndiye wapeza aimamu ali pa rukui kapena ali pa sajida kumene, ndiye ine amene ndikubwera mochedwani ndi zinthu ziti zimene ndiyenera kuchita poijoyina swala imeneyi? Ndi chinthu chiti choyambilira chimene munthu une ndabwera mochedwa ndikufunika ndichipange kuti ndipange connect kapena kuti ndijoyinane nawo aimamu, ndikhale nawo limodzi pa swala imeneyi? Zikomo kwambiri mashehe anga. Ngati ndalakwisa kafunsidwe mundikonza, ngati mwandimvesa bwino ndithu ndiyangeni, chifukwa pali kusembana anthu awiri, pali mmodzi akulakwisa, pali wina akulondola. Pamene tilipa pali kusembana ndithu, tikufuna timvese kuti zenizeni ndi ziti pa mafunso awiri amenewo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, naneso kuno ndili bwino ndithu. Mu funso la Sheikh Jaafar amafotokoza kuti padali discussion yomwe idachitika pakati pa iwo ndi anthu ena pa nkhani yokhudzana ndi niya, kuti kodi niya kapena kuti kutsimikiza kuno makhala watsimikiza kunyumba kuti apa ndikupita ku mzikiti ndikasali dhuhuri, ndipo dhuhuri ndimayidziwa kuti makhala ndi maraka 4. Kodi niya imeneyi ndiyokwanira kuti pamene paja ndikakafika ndikangopanga Allahu Akbar ndipo ndisanenenso niya kenako ndiyambe kuwerenga zowerenga za paswala? Kapena ndikafika paswala ndikapanga Allahu Akbar kenako ndidzapanga nawaitu usalli faradhu salati 4 rak'ati, imamu kapena maamuma mapita kutsogoloko?
kodi pamene papa zoyenera kupanga ndi ziti kunsolo limatero ndiyamikire kwambiri kuti zimenezi zikusonyeza chidwi cha Asilamu pofuna kuphunzira chipembedzo chawo, zikuonetsa khama la Asilamu pofuna kuphunzira zinthu za mchipembedzo. Akumakhala ndi nthawi yokambirana zinthu zokhuzana ndi swala kuti kodi swala tiyipange perfect bwanji. Zimenezi ndi zabwino kwambiri kusiyana ndi kumakhala bizi anthu kumakambirana nkhani zokhuzana ndi ndale dzuwa lonse ili kusewera bawo, koma kuti anthu akuyenera kukambirana nkhani zothandiza zomwe ziti zikawathandize mu moyo umene uli mkudza. Ndiye ndiyamikire kumbali imeneyo. Chachiwiri, swala ndi chinthu chofunikira kwambiri, ndipo ndi chinthu chimene ukuyenereka kuti ukamapanga zinthuzo zikhala kuti uli ndi umboni wokwanira kuti ndikupanga chakuti pa swala kamba kakuti umboni wake ndiwakuti. Ndi zabwino kwambiri kupanga investigate every action imene imapangidwa mkatikati mwa swala kuti kodi zikuyenekadi kumapangidwa ndondomeko yake yoteroyo. Imamu al-Bukhari pa nkhani yokhudzana ndi swala wabweretsapo mahadithi osiyanasiyana, ndipo imodzi mwa hadithi yomwe yabwera pa chapter chimenecho ndi hadithi imene tikhale tikuyiwerenga apa. Imamu al-Bukhari akuti haddathana Muhammad ibn Muthanna, kuti hadithi iyi adatiphunzitsa Muhammad ibn Muthanna yemwe ndi mmodzi mwa aziphunzitsi a Imamu al-Bukhari. Muhammad ibn Muthanna adafotokoza kuti haddathana Abdul Wahhab, nayenso adafotokoza kuti adatifotokozera hadithi imene ya Abdul Wahhab yemwe adali mphunzitsi wathu. Haddathana Ayyub, yemwe adafotokozanso kuti adatiphunzitsa Ayyubu an Abi Qilaba, kuchokera kwa Abi Qilaba. Haddathana Malik, amene adaphunzitsanso kuti adatiphunzitsa Malik. Qala ataina an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, qala ataina an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Nde adafotokoza Malik kuti tidamudzera ifeyo mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu shababa, tidamudzera ifeyo mtumiki sallallahu alayhi wa sallam kudzaphunzira zokhudzana ndi chipembedzo tili achichepere. Mutaqaribun, ndipo tidali mkagulu ka anthu oyandikirana zaka, adali achinyamata oyandikirana zaka, adabwera kudzaphunzira kwa mtumiki sallallahu alayhi wa sallam. Muja tichitira masiku ano anthu kuti timapita ku skulu kukaphunzira, akena kuti kapanga graduate ndikubwerera m'madera mwathu kudzaphunzitsanso anthu amene adatsala m'makomo. Ndi achinyamata amenewa adafika kwa mtumiki sallallahu alayhi wa sallam kudzaphunzira. Fa aqamna indahu 20 laila, ndakufotokoza kuti ndipo tidakhala kwa mtumiki sallallahu alayhi wa sallam mausiku okwanira 20. Wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rafiqa, ndipo mtumiki adali wachifundo kwa ifeyo, samationetsera nkhanza pa nthawi imene tidakhala nayo iyayi, amatiphunzitsa bwinobwino. Falamma dhanna anna qad ishtahaina ahlana, then mtumiki sallallahu alayhi wa sallam pamene adapanga observe, pamene mtumiki adaona kuti ife timaonetsa zina mwa zizindikiro zosonyeza kuti anthuwa awasowa akubanja kwawo, au qad ishtaqna sa'alana, pamene even kapena pamene adaona kuti ife tikuonetsa kuti tidali ndi zizindikiro zosonyeza kuti takusowa kwathu, tili ndi homesick, tasowa kwathu, tikuonetsa kuti tinali ndi zisonyezo zosonyeza kuti tikufuna titabwerera ku nyumba. Sa'alana amman tarakna ba'dana, ndiye mtumiki sallallahu alayhi wa sallam adatifunsa ifeyo zokhudzana ndi anthu amene tidawasiya ku nyumba, kuti kodi ku nyumbako munakusiya kubwanji, zokhudzana ndi family komanso ma affairs ena ndi ena. Fa akhbarnahu, ndiye ifeyo tidamufotokozera mtumiki wotasiya zakuti. Qala irji'u ila ahlikum, ndiye mtumiki sallallahu alayhi wa sallam adatiuza kuti bwererani tsopano kwa kubanja kwanu. Fa aqimu fihim, ndiye mukawaphunzitsa inuyo, mukakhale ndi responsibility yowaphunzitsa iwowo, mukakhale nawo. Wa'allimuhum, ndiye mukawaphunzitsa, mukatenga responsibility yowaphunzitsa iwowo zokhudzana ndi chipembedzo. Wamuruhum, ndipo muzikawatsogolera. Wa dhakara ashiya'a ahfadhuha au la ahfadhuha,
ndi akufotokoza kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam dhakara ashiyaa ahfadhuha, mtumiki adafotokoza zinthu zimene ndidaziloweza ine pakana panopa ndimatha kuzikumbukira, au la ahfadhuha, kapenanso adafotokoza zina zimene pakali panopa sindingatha kuzikumbukira. Adafotokoza zinthu zosiyanasiyana zoti zikazitsatira. Nde akufotokozano chimodzi mwa zinthu zimene mtumiki sallallahu alaihi wasallam adawaphunzitsa anthu amenewa kuti akawaphunzitsa anthu awo akakafika kumadera kwawo. Mtumiki adalankhula kuti wasallu kama raaitumuni usalli, ndakuti mtumiki adanena kuti ndipo mudzikaswali, inuyo mudzikaswali, komanso anthu okaphunzitsawo azikaswali ngati mmene mwandionera ineyo m'masiku amenewawo amene mwakhala nanene ndikupemphera. فإذا حضر الصلاة فليؤذن لكم أحدكم، nde ikafika nthawi ya swala mmodzi mwa inuyo azikachita adhana kuderalo. waliyuammukum akbarukum, nde azikakusogolerani pa swala amene ali wamkulu mwa inuyo. Mu hadithi imeneyi muli maphunziro osiyanasiyana amene tikuwaphunziramo. Choyamba chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi chidwi cha masahaba pa kuphunzira zinthu zokhudzana ndi chipembedzo chawo. Chidwi cha masahaba zokhudzana ndi chipembedzo. Tikuona kuti mu hadithi imeneyi masahaba adatumiza ana awo achichepere adapita kuti akaphunzire kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Nde zimenezi zilipatsanso chitsanzo mwa inu ndi ine kuti tizikhala nazo chidwi kuti mwana wathu aphunzire za chipembedzo. Amati fodya mpanazale kapena kuongola mtengo mpoyamba, mwana kuti aongoke zimafunika kulimbikira kumayambiriro. Ndiye titengere chitsanzo pamenepa kuti masahaba adatumiza ana awo achichepere kukaphunzira kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Chinanso chimene tikuchiona pamene papa ndi chidwi cha achinyamata apa nthawi ya mtumiki pakuphunzira za chipembedzo, kuti adakhala ndi chidwi chokakhala ndi mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi kumakaphunzira ngakhala adali achichepere. Nde wachinyamata asazinamize kuti iyayi ine ndidzayamba kutsatira za chipembedzo ndikadzakalamba, iyayi ndikadzakwatira ndi pamene ndidzayambe kutsatira za chipembedzozi zoswalizi, koma panopa iyayi panopa ndimapanga za chinyamata. Ndi angati mwa achichepere amene amwalira, ndi angati mwa akuluakulu amene akadali moyo, ndi angati akuluakulu amene atsogoza kumapita kukayika maliro achinyamata. Nde imfa simadikira kuti udzakulekaye, umamwalira nthawi ina iliyonse. Nde munthu ukuyeneka kuchilimika pakutsatira za chipembedzo at every stage ya umoyo wako. China chimene tikuchiphunzira pamenepa ndi makhalidwe abwino a mtumiki sallallahu alaihi wasallam monga mphunzitsi. Mtumiki adali mphunzitsi wabwino, ndipo akufotokoza amene akutipatsira hadithi imeneyi kuti ndipo mtumiki adali kwa ifeyo mu nthawi imene tidakhala naye tikuphunzira, adali wachifundo kwa ife. Ndiye mphunzitsi akuyenekanso kukhala wachifundo kwa munthu amene akumuphunzitsa. Mwana asamakhale kwakuopa kuti kumene kuja sindikapita, tikangopita kumene kuja astazi amene aja amakwapula. Sitikunena kuti mwana asamupange discipline, koma kuti akuyenekanso kukhala ndi malimiti kumuonetsera chifundo mwana uja. Akuyeneka kupanga develop chikondi kuti mwana uja azikhala ndi khumbokhumboso nayenso lodzafuna kukhala shekhe, kapena kuti shekhe uja azikhala role model kwa mwanayu. Ndiye tikuona kuti mmene mtumiki sallallahu alaihi wasallam akufotokozera kuti adali wachifundo kwa achinyamata amenewa. China chimene tikuchiona pamenepa ndi chakuti nzofunikira ngati tikutumiza, ngati papezeka mwayi woti titumize anthu okaphunzira, anthu amene tikuyeneka kuwatumiza kwambiri akuyeneka kukhala achinyamata, kamba kuti achinyamata amakhala ndi memory ya fresh, ndipo amakhala ndi capability yoloweza zinthu kusiyana ndi munthu wamkulu. Ndiye ngati papezeka mwayi wa scholarship tiye tatumizeni achinyamata. Ife anthu akuluakulu tisakakamire kuti ayi kumeneko ndipita ndine kumachita kuti uli ndi madegree ena kale. Tikuona pamenepa kuti masahaba adatumiza achinyamata awo kupita kumene kuja. China chimene tikuchiphunzira pamenepa ndi chakuti kamba kakuti zinthu zina zimene waziphunzira ukuzikumbukira zina ukuziyiwala, zimenezo zisampange discourage student pakuphunzira zinthu za chipembedzo. Tikumva nareta amene akufotokoza hadithi imene kuti mtumiki adatchula zinthu zambirimbiri pamene amatiphunzitsa zoti tizikapanga tikabwerera kuma areas kwathu.
ndipo muzimene adafotokoza zina ndikuzikumbukira zina ndikuziyiwala sindingathe kuzikumbukira. Nde ngati zina ukukumbukira zina usakukumbukira, chimenechi chisakhale chinthu chokupanga discourage kuti usakhale ophunzira kumakaphunzira kapena kumakasakasaka maphunziro. Chinanso chimene tikuyenera kuchiphunzira pamenepa makamaka kwa ife makolo ndi chakuti ana aja pambuyo poti tatumiza akaphunzira tikuyenereka kuti maudindo amene tinali nawo aja tiwapatsa achinyamata aja awapange azimu maudindo aja ndefe tidzayang'anira mmene akuyendetsera zinthu. Timatheka kutumiza mwana kati timtumiza ku skulu kati timtumiza ku university ine ya Chisilamu akabwera kumene kuja tikupezekabe kuti maudindo aja amene tinali nawo aja tangokakamirabe. Ndekoma chitodikira kuti ife timwalire kena kwa chinyamata aja tidzalowa paudindo. Koma kuti nzofunika kuti maudindo amene aja achinyamata aja akabwera tikuyenera kuti apatse maudindo ndi aziyendetsa ife tidziwayang'anira nkumapanga guide kuti pamenepo mutatere. Ngati mmene adapangira pa mtumiki kuti pambuyo poti achinyamata waphunzira adawauza kuti mupita kumeneko nde mudzikatsogolera anthu kusonyeza kuti anthu amene akuyenera kukhala maudindo akuyeneranso kukhala ndi knowledge iko yokhudzana ndi zachipembedzo. Chinanso chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi tikuonamo ena mwa qualities a mphunzitsi wabwino, kuti mphunzitsi akuyenereka kupanga kumakhala ndi tcheru poyang'ana condition ya ophunzira ake. Tikuona kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam adapanga observe mwa chinyamatawo kuti amaonetsa zizindikiro zoti akusowa kunyumba kwawo. Nde pamene anthu kuwaphunzitsa akuyeneranso kumapanga observe za situation yawo kuti kodi anthu akuoneka kuti atopa kapena akuoneka kuti ali ndi njala yofuna kuphunzirabe. Zimenezo mphunzitsi akuyenera kupanga observe osamangopereka knowledge koma akuyeneranso kuyang'ana state ya ophunzira ake. China chimene tikuchiona mu hadithi imeneyi ndi chakuti munthu amene akuyenera kukhala imamu kapena kukhala wowatsogolera anthu pa zachipembedzo akuyenera kukhala ophunzira. Ndengati ophunzirawo apezeka kuti alipo awiri ndekuti amene angatsogolera mwa awiriwo akhale amene ali wamkulu. Statement imeneyi tikuitenga pamene mtumiki sallallahu alaihi wasallam akufotokoza kuti azikakutsogolerani amene ali wamkulu mwa inuyo. China chimene tikuchipeza kuchokera mu hadithi imeneyi komanso chimene chinandipangitsa kuti hadithi imeneyi tiyibweretse ndi mawu awo a mtumiki sallallahu alaihi wasallam amene adalankhula kuti waswallu kama raaitumuni usalli, nde mudzikaswali ngati mmene mwandionera ineyo ndikupemphera. Zomwe zikutanthauza kuti pamene msilamu akuswali akuyenera kuswali ngati mmene adamuonera mtumiki sallallahu alaihi wasallam akuswalira. Nde pamene pafunso limene ngabwera kuti ife sitinali pa nthawi ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam sitidamuonepo, nde tiswali bwanji ngati mmene mtumiki sallallahu alaihi wasallam amaswalira? Yankho ndilakuti pali anthu amene adamuona mtumiki sallallahu alaihi wasallam omwe ndi masahaba. Nde masahabawo amafotokoza tsopano kuti mtumiki amati akafika pa swala amapanga zakuti, mtumiki amati akafika malo awa amapanga zakuti. Nde tiziyang'ana zimene za information imeneyo, tikaipa information imeneyo nde tizitsatira information imeneyo, nde kuti tikuswali ngati mmene tidamuonera mtumiki sallallahu alaihi wasallam adaswalira. Nde ndimafuna tibweretsane kale ku point imeneyi tisanabwere specifically kuishi imene idafunsidwa ija nkhani yokhudzana ndi niya. Pa nkhani yokhudzana ndi mayambidwe a Swalah, Imamu al-Bukhari wabweretsapo hadith yomwe akuyamba ndikuti haddathana Musa ibn Ismail, kuti adatifotokozera Musa ibn Ismail yemwe ndi mmodzi mwa aphunzitsi amene Imamu Bukhari wapanga narrate mahadisi kuchokera kwa iwo. Qala haddathana Abdul Wahid ibn Ziyad, adafotokoza kuti adatifotokozeranso hadithi imeneyi Abdul Wahid ibn Ziyad. Qala haddathana Umaratu ibn Qaqa, adatifotokozeranso kuti adaimva hadithi imeneyi kuchokera kwa Umara ibn Qaqa. Qala haddathana Abu Zar'a, yemwenso adafotokoza kuti hadithi imene adaimva kuchokera kwa Abu Zar'a. Qala haddathana Abu Huraira, yemwenso adafotokoza kuti hadithi imeneyi adatifotokozera sahaba wa mtumiki yemwe ndi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Qala Abu Huraira adafotokoza kuti kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaskut,
adali mtumiki sallallahu alayhi wasallam akumakhala chete baina takbiri wa baina alqiraati iskatan, kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam adali akumakhala chete. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam adali akumakhala chete, mawu akuti kana adali amatanthauza kuti ndekuti chinthucho chidali choti mtumiki amachichita mwachizolowezi, amachita chinthucho, sikuti anangochita kamodzi, koma kuti chidali chizolowezi cha mtumiki sallallahu alayhi wasallam kukhala chete pang'ono pakati pa takbira ndi kuwerengedwa kwa Qur'ani. Zomwe zikutanthauza kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam amataka fika pa swala paja amapanga Allahu akbar, ndekuti mbuyo mwa mawu amene amakhala kuti sananenekana kalikonse. Otherwise Abu Huraira adakatifotokoza kuti mtumiki asanapange takbira amalankhula zakuti, koma kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam malingana ndi kulongosola kwa mahadith amataka fika pa swala ikama ijapangidwa amapanga Allahu akbar, ndi akapanga takbira imene akapanga takbira imene yomwe imachita kuti ndi takbiratul ihram, takbira yoyamba yomwe imazipangiza zinthu zina zili zonsezo kukhala za haramu zomwe zili outside swala, ngati kulankhula, kucheza ndi zina zotero. Akapanga takbira imene iyi asadayambe kuwerenga, mtumiki sallallahu alayhi wasallam amakhala kayechete. Sonye zoti akangopanga takbira ija samangofikira kuwerenga, kungopanga Allahu akbar kenako ndikuyamba kuwerenga surati Fatiha ayi, koma kuti akapanga takbirayo amakhala chete kenako ndikudzayambano kuwerenga. Ndekuti zomwe zili sunna pamenepa ndikufika pa swala kupanga takbira, nde after takbirayo osafikirano kuyamba kuwerenga surati Fatiha, pakufunika kaye kukhala chete kenako ndikudzayamba kuwerenga. Nde nkhani imene akutifotokozera pa Abu Huraira ndi nkhani yakukhala chete kwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam. Qala, nde akupitiriza Abu Zar'a kutifotokozera zomwe adafotokoza Abu Huraira akuti ahsibuhu qala hunayya, kuti ndikuganizira kuti mtumiki ndikuganiza kuti Abu Huraira adafotokoza kuti mtumiki kukhala chete amakhala chete osati kwa nthawi yayitali, koma kuti kamakhala ka duration kakang'ono chabe, ka nthawi kakang'ono chabe. Faqultu, nde Abu Huraira akuti ndidalankhula naye kwa mtumiki bi abi wa ummi ya Rasulallah, kuti ineyo mwa makolo anga ndikufuna niyo mtumiki sallallahu alayhi wasallam mundifotokozere ineyo, koma kuli kulumbira kuti ndikulumbira niyo Abu Ujeni niyo mtumiki sallallahu alayhi wasallam ndikufuna mutandifotokozera iskatuka baina takbiri wal qira'a, kukhala chete kwanu kumene mukumakhala pakati pa takbira ndi kuwerenga. Ma taqulu, ndi chani chimene mumakhala mukunena pa nthawi imene mwakhala chete icho, mukangopanga takbira mukumakhala chete musanayambe kuwerenga, kodi chete ameneyu mumakhala mukunena chiyani? Nde mtumiki sallallahu alayhi wasallam adayankha kuti aqul, ndimakhala ndikunena Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayai kama yunaqi ath-thawb al-abyad min ad-dans, Allahumma ighsil khataayai bil ma'i wath-thalji wal bard. Nde akufotokoza kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam adayankha kuti kukhala chete kuja ndimakhala ndikunena duwa, ndiye duwa limene yatchulidwayo. Tikapitanso mahadithi ena pali maduwa osiyanasiyana. Duwa imeneyi imadziwika ndi dzina lakuti duau al-iftitahu, duwa yotsegulira swala, duwa yotsegulira swala. Nde munthu pamene wafika pa swala akuyeneka kupanga takbira. Pamwe popanga takbira nde kuti adzakhala chete asadayambe kuwerenga ndikunena duwa yotsegulira swala, atha kunena duwa imene yatchulidwa mu hadithi kapenanso maduwa ena amene atchulidwa mu mahadithi ena. Pambuyo pa zimene zazayamba kuwerenga nde tipeza kuti pamenepa palibe kunena kuti ayi mtumiki amataka panga takbira amayambano kunena kuti nawaitu. Zonena kuti nawaitu usalli zimene zija zilibe umboni wina uliwonse kuchokera mu zolankhula za mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndipo palibenso umboni uliwonse ochokera kwa masahaba oti akafika pa swala amapanga zimenezo.
ndi zilibe umboni wina uliwonse, koma zimene tikuzipeza kuchokera mu hadithi imeneyi, mtumiki sallallahu alaihi wasallam akafika pa swala amapanga takbira, kenako apanga dua yotsegulira swala, kenako ayamba kuwerenga zowerengedwa pamenepo mpaka nakumapita kwinako ngati mmene timadziwira swala. Funso lachiwiri lomwe amafunsa kuti kodi wabwera mochedwa pa swala, kodi majoinidwe ake kuyenera kuchita motani? Yankho ndi lakuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam pa chilangizo chokhudzana ndi kujoina pa swala adafotokoza za mabweredwe kuti pamene munthu kubwera pa swala wampeza imamu akuswali kale ndi anthu kapena akuswali yekha, adafotokoza kuti iwe amene ukuwena kubwerawe ukuyenera kubwera modekha, osabwera movupuluma okuyenda ndawala kapena okuthamanga, koma kuti ubwere modekha bwinobwino pa swala pacho sadzafike mwaphuma. Komanso chimene ukuyenera kuchita pamene papa ndi hadithi jamene mtumiki sallallahu alaihi wasallam adafotokoza kuti miftahu salati at-tahuru, kuti makiya swala ndi kukhala ndi twahara. Sengeza kuti munthu ngati waswali ulibe twahara ndi kuti swala imene isikutheka. Makiya swala ndi kukhala ndi twahara. Komanso tahrimuha at-takbir wa tahrimuha at-takbir, kuti ndipo chomwe chimazipangitsa zinthu zina kukhala haramu zomwe zimachitika mu swala, kuti ukangolowa pa swala zomwe zimakupangitsa kuti zinthu zinaso usazipange zomwe zili outside swala ndi takbir. Ndiye munthu pamene ukujoina pa swala akuyenera kupanga takbira, ndeka zikhala mmene munafunsira muja kuti imamuyo ali pa sujudu kapena imamuyo ali pa rukuu kapena imamuyo ali pakuti. Soyamba chimene munthu amene akujoina awe ukudzapanga kaye takbiratul ihram. Ukapanga takbiratul ihram ya Allahu akbar, pena kono udzamulondola imamu pa position yomwe ali, pa position iliyonse imene ali pa nthawi imeneyo. Ndenga unampeza kuti ali pa rukuu sanaweramuke, iwenso wawerama nawo ndi kuti raka waipeza, koma ngati wampeza ataweramuka kuchokera pamenepo ndi kuti raka imeneyo sunayipeze, udzayima ndi kudzabweza akadzapereka salamu. Komane mukafunsa